saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa kelĩ wa matukũ 7 ma mwei wa 7? Kalivũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Mercy Kitaka, ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ene nthĩ ya Enziu kũlasimĩka kũkoma mĩtĩnĩ ĩtina wa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Katiliko kũvunzya na kwananga mĩsyĩ yoo. Director wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui Isaac asya mbũsĩ nĩsyĩũvunga na kũtuma mevũĩlwa nĩ mathĩna ma kũnyaĩĩkya mũtiani wa KCSE. Silikalĩ yenda mbunge ĩvathe mbajeti ya kũthooea ene nthĩ mĩtĩ kũkwata mbau mũthenya wa ũvandi wa mĩtĩ wa kwambĩlĩlya ũkĩte. Na ũla ũnaĩ ndeleva wa Seneta Kavindu, Timothy Mutua, easya anavutiwe wĩa vate na itumi mbĩanu, kũu Seneta Kavindu ayĩvathana na ndeto syake. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Mercy Kitaka. Twambĩĩa maũvoo maitũ kuma kũya kauntinĩ ya Kitui, vala ene nthĩ ma ndũa ĩmwe kũya Enziu Mwingi ya katĩ nĩmaendee kũtala wasyo mũnene ĩtina wa mĩsyĩ yoo kũkuwa nĩ kĩw'ũ kya ũsĩ wa Katiliko na ũla ũtũlile ngũka syaw'o kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee kũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Ene nthĩ aa nĩmalasimĩkie kũkoma mĩtĩnĩ ĩũlũ kumana na wingĩ wa kĩw'ũ kĩla kyanangie mĩsyĩ yoo, mĩũnda yoo na malĩu ala meĩvandĩte. Makũmi ma ene nthĩ aa nĩmalasimĩkie kũmantha kũndũ kũngĩ kũla methĩwa maithamĩĩa ĩtina wa kĩko kĩĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwingi, Lina Mũsangi. Nza, nyũmba isu syonthe syavalũka, na kĩla syĩvalũkie, ithyĩ tũlĩsie mũtĩnĩ. Twavalũka, twalĩsa mũtĩnĩ, kĩw'ũ kĩendeeie na kũvĩta. Dorcas Kĩvĩvĩ nĩ mwene nthĩ na ũla nĩ ũmwe katĩ wa ila nyũmba syavikie ũkuwa nĩ ũsĩ ũũ vamwe na syĩndũ ingĩ. Vala akũelesya kameme kaa waweta mbua ĩĩ ta yambĩĩe kua saa 2 sya ũtukũ wa ĩyoo. Vala yu yĩ nthĩnĩ wa ndatĩka 40, kĩndũ kĩla kĩtumi kya kũkĩlya syana syake kumana na mbua ĩĩ kwĩthĩa yĩ mbingĩ, vala maumaalie nyũmbanĩ syoo na ndatĩka mbũthũ, nyũmba ii syatumbũka, na vala malasimĩkie ũkoma mĩtĩnĩ o vamwe na syana syake. Nĩmeũweta ta kĩndũ kya ũsengy'a ũsĩ ũũ kũvĩtya nzĩa kumana na mbua mbingĩ, na vala meũtalany'a mawasyo mĩũndanĩ o vamwe na mĩsyĩnĩ yoo. Na ndyona mbua ĩngĩ ta ĩno, ĩla ĩkũthengeea no ya 97. Kwoou, nĩnonie wanangĩko mũnene vandũnĩ vano, na sya syana syakwa, na sya nzũkũ, kĩla kĩndũ ndonya kũvw'ĩka andũ asu. O na lĩu, silikalĩ ndetheesye. Ene nthĩ aa yu nĩmeũweta ta maũthĩnĩka na mũno ĩvindanĩ yĩĩ mbua ĩendee na kua, na kũete wasyo vala meũkũlya silikalĩ yĩkĩĩthye nĩyalikĩla na kũmaetea ũtethyo. Hata hatujui tunaenda hivi, hatujui tunaenda wapi, juu hatuna kitu ya kukomboa manyumba, hatuna mahali sisi tunaenda. Sisi tunataka serikali itusaidie kama tunaweza pata manyumba ya kujificha hii mvua. Hata chakula, sisi tunaomba chakula na vitu vya kujifunika kama blanketi, vitanda. Sisi hatuna kitu, hata masufuria na hii mitungi yetu imeenda kabisa, na dramu zetu hatuna hata maji hapa. Hapa sisi hatuna maji. Julius Mũthui nĩ kivu wa kĩsio kĩĩ, na ũla wakũlya ene nthĩ ala makĩtĩkĩwe nĩ mbanga ĩĩ mavikie kũthamĩĩa isionĩ syĩ ĩũlũ no kenda kũĩkĩĩthya kũina kũsĩwa mbanga, na mũno ya kwasya mathayũ. Twĩ vano, tafadhali, nĩtũmanzange vala tũũlĩsa wĩthĩe, tũmanthe vandũ vomũ, wĩthĩe ĩla kĩw'ũ kĩkũka ĩngĩ, kĩla kĩtialie kĩikuwa. Ti sawasawa? Ĩĩ, kwoou nĩtwĩw'anĩei tei. Wethĩwa wĩ na kĩtheka kyaku wĩ vala kĩ ũtumonĩ, ũnenge o mũndũ aie twĩndũ twake vau, na mbua yakya, akamantha vala ũkũthi. Ti sawasawa? Na ndĩtulumana. Nĩtũtulumanĩka. Mĩsyĩ 10 kana 10 families nĩsya affectiwe nũndũ households 17 pia syethĩa syĩ affected, ila twĩtaa maiko. Mbũi 54 syatwawa nĩ kĩw'ũ, ngũkũ 127, nyũmba 25 syathũkw'a, mang'oi elĩ, sorry, nyũmba 25 syathũkw'a, mang'oi elĩ matwawa nĩ kĩw'ũ. Ũu nĩ wasyo mũnene kwitũ, tyo w'o? Na nĩtamũtavĩtye o kuma tene, tafadhali, wethĩa nĩwoonie kĩw'ũ kĩkũkanga kwaku, ũlĩsalĩse. Kwoou mbua ndĩũkya suo, nĩtũmanthei vandũ vomũ, na serikali ĩkũvanga ũndũ ĩkũtũtethya wĩthĩe nĩtwauma mũisyonĩ wa ũkuwa nĩ kĩw'ũ. Mto ikitoka huko, inakuja huko nini, huko down, na ikikuja huko inakutana na ile river inaitwa Enziu. Enziu ako hapa. Na hii Enziu, wakikutana hivi, wanaanza vita. Na hiyo vita ndio inasababisha hii maneno. Nĩ mbua ya wanangĩko ĩla ĩvikie kua vaa ũtũinĩ wa Karũng'ani wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya Katĩ, na vala ene nthĩ yu maendee na ũtalany'a mawasyo manene, na kumana na kĩĩ nĩmaĩe serikali ya katĩ o ũndũ ũmwe na ĩla ya mũtiũko ĩvikie kwĩlikĩla na kũĩkĩĩthya kana nĩyamaetee ũtethyo. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Karũng'a wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya Katĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye mbua mbingĩ ĩla ĩendee ũkũsĩwa kaũntinĩ ya Kitui, yu director wa kĩsomo kaũntinĩ ya Kitui, Khalif Isaac, nĩwawetaa masukulu kauta kaũntinĩ ya Kitui nĩmaendee na kwĩvũĩlwa nĩ mathĩna ma kũkwata mĩtiani ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte kumana na kũvinga kwa mbũsĩ ĩvindanĩ yĩĩ mbua yĩendee na kũkũsĩĩwa kũndũ kĩvathũkany'o, kĩla kĩũtuma mĩtiani ĩvikĩa amanyĩw'a yĩ nzelee mũno. Aineena na andĩki ma maũvoo maovisinĩ ma mũnini wa County Commissioner Mũtomo, ĩla yĩ Kitui kya Ĩtheo, nĩwaweta mbũsĩ mbingĩ isionĩ sya Mwingĩ na Kitui kya Ĩtheo nĩsyũvinga na alimũ nĩmeũnyaĩĩkya mĩtiani me aselee kumana na kĩw'ũ kwĩthĩwa kĩivinga mbũsĩnĩ, kĩla waweta kana alimũ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa me ngũnũ kavindanĩ kala mekwĩthĩwa maikĩla mbũsĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Onesmus Kyalo. Khalif Isaac, director wa kĩsomo kaũntinĩ ya Kitui, nĩwaweta kana masukulu kauta kuma vaa kaũntinĩ ya Kitui, na mũno ala me isionĩ sya Mwingĩ na Kitui kya Ĩtheo, nĩmaendee nĩ kwĩvũlw'a mathĩna ma kũkwata mũtiani ĩvinda ĩla yaĩlĩte kumana na mbũsĩ kũvinga. Aineena na andĩki ma maũvoo, Khalif nĩwaweta kana alimũ vamwe na maovisa ala meũnyaĩĩkya mũtiani masukulunĩ ala me mũinganĩsyo wa mbũsĩ melasimĩka kweteela kwa kavinda mbũsĩ isu itheesye kĩw'ũ no kana kũinga, kĩndũ kĩla kĩũtuma mũtiani ũvika masukulunĩ wĩ mũselee. The challenge ni seasonal rivers. Hii mvua ambayo imenyesha hii county, tunashukuru Mungu, lakini pia imeleta challenges kidogo. Sehemu za Chuzo, jana kulikuwa na exam ilianza around, ilichelewa kwa sababu hiyo seasonal rivers. Hata hapa River Nziu leo nasikia some two schools will be affected, lakini wanaongoja maji itulie ndio wapite. So tunashukuru hii team ambayo ina deliver. Tunashukuru kila mtu vile anahusika na kusupport delivery ya hii exam. Khalif aumbũla ũu kavindanĩ kala watambũka masukulunĩ amwe Kitui kya Ĩtheo wĩvo wa Saint Patrick Mũtomo Boys na ũla wa Mũtomo Girls kũthũima maũndũ ma mũtiani ũndũ ũendee vala wamenda onthe ala mena kĩanda kya mũtiani kwĩsũvĩa kavindanĩ kala makũinganĩsya mbũsĩ. Nataka kuomba wanafunzi, nataka kuwatakia kila la heri, wapite hii mtihani na wafanye bidii, wahakikishe wamemaliza hii mtihani vile inatakiwa mpaka ile tarehe ambayo tutaelekea kufanya. Na wakienda nyumbani, wajumuike na jamii yao and they take care of themselves. Pia tunataka kuhimiza wazazi, form 1, 2, 3 na primary wote tumerelease na watakaa nyumbani karibu miezi miwili hivi. Wazazi tunataka kuwahimiza wachunge watoto wao na wajue watoto wanaenda wapi. Hii long holiday, they must take care of their children and keep them close and know where they are going to, so that they come back in good position next term. Sukulu ũmwe na ũla mũtiani ũũ waseliwe nĩ vamwe na ũla wa Chief Makao Ikanga, ĩtina wa ũsĩ wa Semea kũvinga na kũtuma alimũ meeteela kĩw'ũ kya ũsĩ ũsu kĩthee no kana kũinganĩsya. Ĩngĩ, director nĩwaweta nĩmekĩĩthĩtye ũsesei mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla ĩneethĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo kwĩkĩĩthya mĩtiani ya kũkwa mũuo vate na wia katĩ wa amanyĩw'a. Hii mwaka na hii exam ya saa hii ambayo inaendelea hii msimu, hakukuwa na challenges. County Security Committee ilikaa, wakafanya ile ilikuwa inatakiwa wafanye. They have put enough personnel on the ground. We were even supported by NYS team to deliver KPSEA na KCSE, KCPE. For KCSE, we never required any more booster personnel from outside the county. So far, there is no problem in security. We appreciate the bit they have done for us. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui kya Ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩvindanĩ yĩĩ, ene nthĩ meteele kwa ĩvinda ya mbee kũtanĩa sikũkũ ya ũvandi wa mĩtĩ wa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte. Silikalĩ yu yendaa mbunge ĩvathe budget nini ya kũthooea ene nthĩ mĩtĩ ĩla mavandĩte yĩ ĩvuyonĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtw'ĩka mwolooto wa President William Ruto wa kũvikya ũvandi wa mĩtĩ bilioni 15 nthĩnĩ wa myaka 10 yũkĩte. Ũũ nĩ kwĩanana nake minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko na mĩtitũ, Mwandu Soipan Tuya, ũla ũkũweta savalĩ ĩĩ yĩsa kũũngama kĩeleelo kĩnene kya kũsukuma kĩĩ nĩ kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ĩvindanĩ yĩĩ ũalyũku wa nzeve ũendee kũkũsĩĩwa nthĩ yonthe. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Benjamin Mwaka. Silikalĩ nĩtangasie wa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte nĩ sikũkũ yĩ mwanya ya kĩwĩa ya ũvandi wa mĩtĩ, mwolooto ũla ũvĩtũkĩthiw'e nĩ nzama ya minista ũũngamĩinĩ wa President William Ruto. Kĩeleelo kĩnene nĩ kwaĩlya na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, na yu ona mũthenya ũũ ũtanamba kũvika, minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko Mwandu Soipan Tuya eweta vai na mĩtĩ ya kwĩana ya kũvanda kwĩkĩa vinya mũvango ũũ. One of the biggest challenge we are dealing with is seedling availability. We have private sector seedlings available, but we don't have budgets for buying the seedlings. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya mawĩthyũlũlũko Mwandu Soipan nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ nene yĩ na wendi mũseo kwĩanĩsya ũvandi wa mĩtĩ mbee wa bilioni 10 nthĩnĩ wa myaka 10 yũkĩte. Aiweta kwa oyu silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩkwatya mĩvĩa mĩnini ya silikalĩ na ngava sya ũsesei kwĩanĩsya mũvango ũũ wa kũnyaĩĩkya mĩtĩ ĩĩ ya ũvandi. So what we've done is to engage ministries and departments and agencies of government that have free labor available. NYS, Correctional Services, the National Police Service, the KDF, to help in seedling production. So we now have seedling available for at least for the short rains because of that arrangement. But, Chair, one of the things that I know the PS for Forestry will talk about, we need to have money allocated for seedling, purchasing of seedlings. Yu silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa ũũ nĩyaĩĩa mbunge ĩvathũe kĩnandũ kĩseo nthĩnĩ wa budget nini yũkĩte, no kana kũthooa mĩtĩ ĩĩ kuma kwa ene nthĩ na makundi kĩvathũkany'o mate ma kĩsilikalĩ, no kana kũĩkĩĩthya nĩ mĩanu kũvikĩa ikono syonthe sya nthĩ ĩsesonĩ yĩĩ ya ũvandi yĩla yĩvanie kwambĩĩa kwa muutĩa kwĩ wa kwambĩlĩlya. You know, the moment the president announced 15 billion trees, the youth, women went into a frenzy to develop tree nurseries across the country, and they are all over. When you go to the, you know, we have many seedlings, but we cannot access because we don't have budgets for that. So for the short term, we are using the departments of government to produce the seedling. But Chair, please, we will talk about that during the forestry presentation. We need to discuss that, and there is goodwill from the executive that we actually look for money and a very transparent and accountable way of buying seedlings from Kenyans who have put in a lot of effort to produce them. Nĩ woni ũla wakwatwa mbau nĩ nzama ĩĩ ya mbunge ya mawĩthyũlũlũko na mĩtitũ yĩiweta nĩ ĩvinda mwolooto wa kũvanda mĩtĩ ũthũkũmĩthw'e na woneke ũyĩkĩka ũvandinĩ o ũndũ ũmwe na kũsũvĩa mĩtĩ ĩĩ nginya yĩane. It can never even be a good idea. It is an idea that has to be actualized. But most importantly, and that is what you have asked, is that for the NETFUND, which is a department within the Ministry of Environment, for them to do their work. Source for funding. Tell those donors that we have women groups, youth groups, other Kenyans have planted a lot of trees in their nurseries. But we cannot, the government cannot be able to absorb that because we don't have the funding. So we have asked NETFUND to do a proposal asking different donors to be able to bring in their money, and then we can be able, on only one purpose, to buy seedlings. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, Nye nĩtawa Benjamin na Mwaka. Timothy Mutua Solovea kuma Matungulu na ũla ũnathũkũmaa ta ndeleva wa seneta wa kaunti ya Masaku Mwandu Agnes Kavindu, yu enda silikalĩ vamwe na nzama ya kũtetea aki sya athũkũmi mbungenĩ ya Senate ĩmũtetee kũmanya ũw'o ĩũlũ wa kũũngamw'a wĩa kavindanĩ kala ũnaĩ ũthyũmũonĩ. Timothy aelesya kana ndekũelewa kĩtumi kĩseo kya kũnewa valũa wa kũũngamw'a wĩa wĩanĩ ũũ, aiteta ta wĩthĩĩtwe ayĩsĩla ĩvinda yũmũ mũno. Ĩtina wake kũvika ovisinĩ wa seneta mũsyĩnĩ wa Masaku, eweta ta ũnakũniwe nĩ athũkũmi ma ovisi ũũ. Evo meneja aimwenda aumaale nũndũ anaĩ mũũngamye wĩanĩ. Kwĩsĩla nzĩa ya simũ nake seneta wa Masaku nĩweevathanaa na ndeto isu, aiweta kana we ndaĩ ovisinĩ yĩla mũthũkũmi ũũ wakũnawa. Aitwelelekya kũla kwĩ we meneja wake Michael Mũtukũ, ũla waelesya kana ndeleva ũũ nĩwe waetie ithokoo ovisinĩ ĩtina wa kwĩthĩwa ena mavĩtyo ũthũkũminĩ wake. Nĩ livoti tũmbanĩw'e nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya. Timothy aelesya kana mweinĩ wa nyanya matukũ 29 nĩw'o vaumanĩle mĩvaka katĩ wake na seneta wa kaunti ya Masaku. Na ĩtina wa kũvĩtũka na kĩũthũkũmi, Timothy akwata valũa wa kũmina kandalasi ĩla mew'anĩte na seneta ũyũ. Nĩneethĩiwe na thĩna na Mheshimiwa Kavindu ĩtina wa kwasya nĩwaaisye mbete ngalĩnĩ, na namantha mbete ngalĩnĩ ya mbaĩa, na namwĩa ndinaona mbete. Nĩwainsistiie kana nĩnaĩle kũmũĩva mbete, na namwĩa etha mbete nĩ lasima yĩĩvwe, aende alivoti polisi, ĩtw'ĩke police case, nĩmũĩve mbete yake. Tũendee na ũneenany'a ũsu, nĩwakũnĩie manager wake wĩtawa Michael Mũtukũ, amwĩa anandĩkĩe valũa wa termination. Manager nĩwangũnĩie simũ ambĩa nĩwanengwa instruction nĩ mheshimiwa anandĩkĩe valũa wa termination, na namwĩa nĩ sawasawa. Ĩtina wa mĩthenya ĩlĩ nĩnakwatie valũa, na nakwata valũa nĩnenũkie. Nenũka nĩnekalile mũsyĩ mĩthenya ta ĩtatũ. Mĩthenya kauta ate wĩanĩ ĩtina wa ũtetewa nĩ wakili wake. Eweta kana nĩwakwatie valũa wa ũsyoka wĩanĩ, ateo avika wĩanĩ ndanewa ũndũ wa kwĩka, ũndũ ũla wamũlasimĩthie kusũsya valũa wa kũthi ũthyũmũonĩ kwĩthĩwa ekalĩte ĩvinda yĩasa ta ndete ũthyũmũonĩ. Ateo ĩlungu ĩla ũnausũĩtye ya kũthyũmũa yathela, asyoka wĩanĩ ndanaaĩtĩkĩlwa kũlika wĩanĩ, na kavindanĩ kau anewa valũa wa kũũngamw'a wĩa. Mũthenya wa katatũ, nĩnaconsultiie my lawyer ĩngĩ, na ambĩa nũndũ nĩnamũtavĩtye kana ĩtina wa myaka ĩlĩ ndyaathi leave kana off, nusũsye leave ya mwei ũmwe. Nĩneekie kĩu, na nausũsya leave. Nausũsya leave, nĩnaendie mũsyĩ for one month. Na nĩ mũsyĩ, nĩnakwata simũ matukũ elĩ kuma vala ve manager. Ambĩa ve valũa wakwa wĩ vaa umĩte Senate. Namwĩa nĩ sawa. Na nathi, nũndũ naaĩle ũlivoti wĩanĩ matukũ atatũ, vaĩ mũthenya wa katano. Nĩnalivotiie wĩanĩ, nalivotiie wĩanĩ nĩnakũnĩie manager simũ namwĩa nĩ vaa ovisinĩ. Nĩwookie. Ooka namũnenga valũa wa kuma leave, a-acknowledge kana nasyoka wĩanĩ, ambĩa ndesaini. Kuma vau nĩwanengie valũa ũla wambĩtĩaa, nasoma neethĩa nĩ wa termination, ĩla ĩkwambĩĩa matukũ 5 mwei ũũ tũĩ. Nĩnavokeie valũa, na namwĩa nũndũ valũa wa leave wĩasya naĩle ĩtha wĩanĩ matukũ atatũ na nĩ wĩanĩ ũmũnthĩ, nĩĩkala vaa nginya wĩoo na ndinũka. Nĩwambĩie nĩmũvute na ndienda ĩtha ovisinĩ. Ĩtina wa Timothy kwĩkalanga ovisinĩ wa seneta, amanya kana nũvutiwe wĩa nĩw'o ũkũweta ta wavũiwe nĩ manager wa ovisi ũyũ. Vala waendie kũkwata ũiiti mũsyĩnĩ wa Masaku, na ĩngĩ kũna livoti kĩsesenĩ kya volisi ĩtina wa kĩko kĩĩ kya kũvũwa. Na anumaalũkya na nthele na makovi, e na mbonza waĩ nayo, na mambĩna mbanji ya wĩa. Na tũivika vau nza, mambĩtĩa andũ makya nĩ kĩng'ei nĩendaa ũya document. Na vaati nzeo naĩ na valũa ya CID Masaku, namũkũnĩa simũ. Ambĩa nĩ ivu police station nĩ ripoti, na ndinaoa MB number, na ndinandĩkĩwe statement. Nĩnakũnie kĩu. Na kuma vu naĩ sivitalĩ Masaku level 5. Nathi naiitwa. Na naiitwa nĩnenũkie nĩ na maũũmĩsye. Ngĩtavĩka na ngyĩwa nĩ mũtwe mũno. Seneta wa kaunti ya Masaku, Mwandu Agnes Kavindu, kwa nzĩa ya simũ nĩwevathana na ndeto ithi. Eweta kana maũndũ aa mewetwa ethĩwa maĩ vo we ndaĩ ovisinĩ ũyũ. Kũnĩai manager, nũndũ nĩ manager nĩwe ũnaĩ ovisinĩ. Kũnĩai manager ĩ, nĩwe ũnaĩ ovisinĩ, nake nye ndinaĩ ovisinĩ. Nĩwĩsĩ nye ndimbwa ovisinĩ ya Masaku, nĩmbwa Ilovi. Ovisi ya Masaku mbwa manager. Nake meneja wa ovisi wa Seneta Michael Mũtukũ aiweta kana we ndaakũna Timothy, ĩndĩ Timothy nĩwe wetie nduuthĩ ĩtina wa kũmanya kana nũvutiwe wĩanĩ na kũlea kwĩthwa na ndaĩa. Michael nake aiweta ta waendie ũkwata ũiiti na kũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi. Tulipea yeye barua ya kusimamishwa kazi na akalete vita, akalete vita, akasema mimi ndio nachochea yeye afutwe kazi. Basi, sasa yeye kupiga mimi, baada ya kupiga mimi, jamaa mwingine akaniokoa. Alikuwa karibu kuniangusha chini. Akisema mimi ndio mchocheshi. Mimi nikaenda tu nikaandikisha assault case OB, iko pale Machakos, kaenda matibabu. Iko namna hiyo. Yeye mimi anapigiwa nini sasa? Mtu akifutwa kazi asikipewa. Si unajua kufutwa kazi kunakasirisha mtu sana. Of course, ile inaitwa common sense, you need to understand. Yeye ndio mwenye kuleta vita kwa, na si kuna witnesses, kuna maaskari wa security, wa building, kuna secretary pale, aliona akileta vita. Sasa, hapana, haina haja ni kuforward. Just know that niko na OB, nimechukua OB because O ĩngĩ, meneja ũyũ aendeea kũelesya kana Timothy aĩ na mavĩtyo wĩanĩ na kũnewa ũkany'o, na ĩngĩ ndaaĩsa ĩtĩkĩla mavĩtyo make, na wendi wake mũnene nĩ kwanangĩa seneta wa kaunti ya Masakũ ĩsyĩtwa. Tena alikuwa na ile inaitwa gross misconduct. Gross misconduct ni ile unapata there is a lot of insubordination, lateness to the duty, failure to follow instruction by the boss, of the boss, and so many things. Actually, agenda yake ni kuharibia mheshimiwa jina. Only that. Hakuna kitu ingine. Kwa sababu yeye nilimuuliza, "What is your goal?" Ambia, "My goal is, ninataka kumharibia jina." Why? Because he has another candidate in our mind. Yes. Na ndasaanĩw'a ovisi wa silikalĩ, mũndũ atonya ũkũnĩwa ovisinĩ wa silikalĩ ata? Ovisi ũla tĩĩvĩaa koti. Nyie nĩneethĩiwe nĩ mũsaanĩsye mũno nĩ syĩndũ ta isu, na ndyaasyona. Kwoou nyie ndiũkũlya silikalĩ yose kĩndũ kĩ na vinya na mĩao ĩyĩatĩĩwa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu yake Boni Mũtĩsya yo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩ na maũvoo maingĩ mesanĩ itũ. Ĩkala mĩtambonĩ. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalaatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya-ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe aneew'ĩkie ayasya-ĩ, "Ngũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake-ĩ, aneew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavai wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mango nĩ nzeo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ nzeo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene, na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Womba ĩvula ũtee, yu vai kya kweteela sua yumĩle ndĩlĩsyanĩ nĩ kana ũmanye ũndũ kwaamũkwa. Mũtongoi FM, twĩ vo kũsomethya, kũtanĩthya, kũlũnga, kũtetea na kũtetea mbaĩ ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Nĩ kĩlungunĩ kya Kasyũlya Ngove, ĩla Wakwambĩlĩlya nginya Wakatano, kuma saa 1 wa kĩoko nginya saa 4 sya kĩokonĩ, vaa Mũtongoi FM, wĩ nakwa Mandroba kana Robert Mũtukũ. Nakwa MC Toto, mwana Mũtangwa. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee, nĩ kana ve na vata wa asyai na amanyĩw'a ala meũmina kĩsomo kya Form 4 kũkwatĩanĩa nĩ kana kũsoma courses kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya kĩũvundi na ila ingĩ syĩ ndũanĩ ungu wa mashirika mate ma kĩsilikalĩ nĩ kana kũkitana na ũtalo mũnene wa amũika ala maendee kwaĩa ndawanĩ sya kũmila. Nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩwe MCA wa ward ya Mũthesya ĩla yĩ Masinga, Daniel Musyoka, kavindanĩ kala eĩvikĩte kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kũla kwĩ amanyĩw'a ala manasomaa kĩsomo kya kompyuta na kĩla kĩnatwaĩĩaw'a sokonĩ wa Makutano ngalĩkonĩ sya Mũthesya. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mosao. Asyai na amanyĩw'a ala maminĩte kĩsomo kya Form 4 nĩmendeka kũkwatĩanĩa nĩ kana kwĩyendeesya kĩ-kĩsomo kwa kũsoma koosi kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya kĩũvundi na kwĩsĩla mĩvango ĩngĩ ya kĩsomo kĩĩ ĩla ĩminĩte kũetwe nĩ mashirika mate ma kĩselikalĩ ndũanĩ. Nĩasya asyai nĩ mũvea mũno mwingĩ nũndũ wa ũkwatĩanĩa naitũ tũsomethye syana, nũndũ nĩtwĩsĩ syana nĩsyo matunda maitũ maũnĩ. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa ũmbaĩlĩlya andũ aa makwa. Endeea na ĩngĩ naĩ tũũvanga syĩndũ. Nĩngũũthokya ũke twĩkale tebũnĩ mbunge nĩ kana tũee ngewa tũmanye kĩla mwaka ũndũ andũ aa tũũmasomethya o mbola, o mbola, o mbola, mũiko ũla mũnini ũũthi wĩkĩte o kwoo. Nũndũ natala ndi, Mũthesya nĩ na secondary, na kĩla mwaka nĩmeeka mũtiani, Kĩkomba, Kathukĩnĩ, Kĩkũle, na ũithi Mĩlaanĩ, sukulu isu syonthe syĩ produce sya syana sya vaa kĩla mwaka. No ũkosa namba ya syana 100 kũndũ sukulu thanthatũ, mũonza, isu ĩ syana 700. Na ti syana 700 syonthe itonya i sukulu, itonya i campus syonthe. Aineenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwĩ amanyĩw'a ala manasomaa kĩsomo kya kombyũta, MCA wa ward ya Mũthesya Daniel Musyoka Muindi nĩwaweta mũvango ũyũ ta ũũtetheesya kũkitana na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala maendee na kwaĩa ndawanĩ sya kũmila isionĩ sya ndũanĩ. Ta nĩ mũtongoi wa Mũthesya, nĩnĩnoonie ve vata nĩete kombyũta kĩsionĩ kyakwa nĩ kana syana ila syĩkĩte form 4 siilye mĩsyĩ matonye ũkwata certificate. Na as we talk, ũmũnthĩ syana 136 nĩsiũkwata certificate ya kombyũta. Ti syana 700 syonthe itonya ĩ sukulu, itonya ĩ campus syonthe. Wĩthĩa syana ingĩ mbingĩ no syeeka form 4 nasyo vaa kĩsionĩ. Na mũndũ nũkwenda ũyo sukulu, ethĩa mũsyai ti able. Ĩla twamina na ũete alimũ vaa kĩsionĩ, syana isu itana manage kũthi sukulu, ĩla sya manage ũkwata certificate nini ya computer. Na ũyĩthĩa kana ku nĩkathi kĩlasi kĩngĩ, na ũyĩthĩa maũndũ nĩmaĩla. Sisyai mũikathelele mĩlaanĩ ĩsu mwona ta kũmũtethya nũndũ mwĩasya nĩ legalized, but inawaharibu nyie wenyewe. Twĩ vamwe? Syaanĩai na ikundi isu, isu ya youth. Isu ti mbingĩ zile va, where are they now? Wamevuta bangi huko hawajielewi, lakini nyinyi mnajielewa saa hii. O ĩngĩ, MCA ũyũ nĩwamyenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩkĩa mawalany'o na mĩvango myaĩlu nĩ kana kũtetheesya amũika aya kwĩyaĩlya na kwĩyendeesya kĩ-mũtũĩle. Na ndikũlya gavana waitũ Wavinya wa Ndeti, yĩla twĩ na project sya mũthemba ũũ syĩthaa syĩ very important kwa syana sitũ, na nĩsĩ wĩ vata na mũika witũ. Nĩtwenda twĩthe na mũvango mũseo wa tũmanye nata tũtonya ũete koosi isu kũũ masukulunĩ maitũ. As kũũ twĩthaa na TVET, no tũ include tũketha na computer courses classes, ũkethĩa syana isu ũsomea kw'o na isu ũkwata skills ila sianĩte. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, twelekela kũya kaũntinĩ ya Makueni, vala kĩmanyĩsyo kyeũ kĩla kĩkĩĩtwe kĩsesenĩ kya ũĩmi kya kwa Kathoka ATC kyambĩĩsye wosani kwa amanyĩw'a ala meenda ũsomea maũndũ meũkonĩa ũĩmi. Ũũ nĩ ĩtina wa wendekethyo ũla wĩsĩkanĩe ta ATC Bill kũvĩtũkĩthw'a na kwendekethw'a kĩsese kĩĩ kĩkĩwe kĩmanyĩsyonĩ kya ũĩmi Makueni ungu wa silikalĩ ya kaũnti ĩno. Amanyĩw'a kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmaendee na kũlivoti lilikano kana wĩto wa ngavana wa kyumwa kĩvĩtũku nĩ kũnengane maũmanyĩsyo kwa amanyĩw'a ĩũlũ wa nĩma ĩla ĩkũendany'a na nzeve ya matukũ aa. Tũelew'a mbeange nĩ Caleb Kyalo. Kĩsese kya kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa ũĩmi na maũndũ ma ũkũny'a nzeve kya kwa Kathoka yu ti kĩsese kya ũkũna maũndũ asu me moka, ĩndĩ nĩ kĩmanyĩsyo kĩla kĩũnengane maũvundĩsyo ĩũlũ wa nĩma ya kĩmatukũ aa na ĩla ĩũendany'a na nzeve. Kĩĩ nĩkyo kĩmanyĩsyo kya mbee kya ũĩmi na kĩla kĩosete ĩvuso ya kĩsese kĩĩ, na kĩla kwa kavinda kaasa kĩsĩkanĩe kwa kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa nĩma na maũndũ meũkonya ũalyũku wa nzeve. Ũũka kavinda kavũthũ ĩtina wa silikalĩ wa Makueni kũlikĩla na kũnenga kĩsese kĩĩ vinya wa kũkũtw'ĩkĩthya kĩmanyĩsyo. Ũtalo wa vata wa amanyĩw'a kuma kĩla kona ya Makueni nĩ wonany'o wa kũmina waũni kwa amũika na andũ onthe ala mena mea ma kũsomea maũndũ meũkonya agriculture. Nĩtwaripoti MATC kwa Kathoka, na process ĩla yĩvo, nĩtwoka na mavalũa ala twĩtĩtwe, twasyaĩw'a process yĩ ndaasa mũno, na kwethĩa kwĩ kũseo, nĩtwamina. Okay, kwa masyĩtwa nĩtawa Winfred Mũsembi, kuma ward ya Kĩmakiũ Kalanzoni, kũũ Makueni County. Nĩnĩthĩiwe nĩ guardian wa syana ii mũsyone vaa mbee. Nĩnũkie nasyo kuma ward tofauti. Nĩtwambĩĩisye kuma point one, vala admission letters ila inatũmĩtwe through online syĩsiw'e. Jina naitwa Kikuto Nzau, natoka Kibwezi sub-county, Thange ward. Nimekuja hapa kwa Kathoka ATC Youth Empowerment ambayo Mutula Kilonzo Junior wa governor alikuwa amepeana. Nikaona ni vyema pia mimi nika-apply, nimekuja na nimefika. Usaili wao umekuwa wa haki, hakuna yote aliyefungiwa nje. Vai kĩndũ nĩnoona kĩitũsumbũa, vai kĩndũ tũnesa kwĩtw'a. Ithyĩ twĩtũngĩa county government yitũ mũvea mũno, na twĩtũngĩa ngavana witũ Junior Mutula Kilonzo Junior mũvea vyũ nũndũ wa kosi ĩno yũkie kũũ kwitũ, na twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ĩ government. Julius Maethia nĩwe mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, kana acting principal, na nĩwaweta kana kĩmanyĩsyo kĩĩ na kĩla kĩsĩkanĩe ta MATC kana Makueni Agricultural Center kĩvanĩĩe kwĩtha na amanyĩw'a vakuvĩ 100 kwa wosani wa mwambĩĩo. Today was the day for admitting students or youth who are being admitted to take courses in dairy, horticulture, and poultry. So far, we have been able to receive 25 students, 17 of whom have been admitted, and the rest are in the various stages of admission. So expect that by the end of the day, we shall have received three quarters of the total students that have been admitted. Katĩ wa syĩndũ ila syũvundĩw'a vaa nĩ vamwe na dairy farming, kana ũĩmi wa indo sya yĩia, horticulture, kana kĩsomo ĩũlũ wa ũĩmi wa matunda, na ĩndĩ poultry farming, kana ũĩi wa ngũkũ, katĩ wa maũndũ angĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nake President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya ũmbano wa kyama kya UDA vomanĩ ya mũsumbĩ kũya ngalĩkonĩ sya Ilovi. Ũmbano wa mũthenya wa ũmũnthĩ wĩ wa kũthima na kũmanya kũvikĩa oyu maũndũ ala kyama kĩĩ kĩanĩisye ũthũkũminĩ wakyo. Katĩ wa ala mevikĩte nthĩnĩ wa ũmbano ũũ nĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua vamwe na ayumbe kuma kyamanĩ kya UDA. Ũmbano ũũ wĩũka vatialĩtye mĩthenya ĩlĩ President William Ruto aumye ũneeni kwĩ ene nthĩ ũla ũkatwaiwe mũthenyanĩ wa Wakana kyumwanĩ kĩĩ. Namo amwe ma atongoi kauntinĩ ya Embu nĩmaseng'ya aingĩ ĩtina wa kũlasimĩthya mwene kandalasi ũla ũnaseũvasya lelũ kuma sub-kauntinĩ ya Runyenjes kũsyokethya wĩa ũũ ĩtina wa kũthũkũma wĩa mũthũku, na ĩndĩ ndevikĩa kwĩthĩwa ikwata ndĩvi. Ene kandalasi ala meũseũvya malelũ kĩsionĩ kya Runyenjes na Manyata metũlwa mũtĩ kwa kũthũkũma wĩa mũthũku matongoew'e nĩwe mũyumbe wa Runyenjes Eric Mushagi vamwe na ene nthĩ. Aa nĩmaelesya kana lelũ wa kuma Kanyuambora kũthi Kathangeri ũthũkũmĩtwe naĩ, kĩndũ kĩla kĩmalasimĩthisye kwĩthĩwa mayenda mwene kandalasi ũũ asyokethye wĩa wake. Mwene kandalasi ũũ na ũla nĩ Mister Munene nake nĩwĩtisye ũekeo. Hata mkakusanya makaratasi, mkasign, ndio? Ndio hii. Hii ndio evidence hii. Engineer, wapi huyo PA wako huyo? Patia PA yako. Hiyo makaratasi ni yako, utaona. Hawa watu ndio wamesema huyu mtu asilipwe. Kuna makosa ilitokea, wacha tuseme hivyo, kwa sehemu moja yenye ilikuwa inafanywa. Kitu ya kuhakikishia ni kwamba huyo contractor tumemwamrisha arudie na atarudia hiyo barabara yote. Sawa sawa? Na hiyo nawahakikishia, hakuna malipo mpaka amalize hiyo barabara. Kulingana na ile instructions nimepewa, nitarudia kazi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ile hali tu mvua imetukalia kidogo, lakini mvua ikitulia, tutafanya kazi mpaka tumalize. Na tunaomba msamaha kama tumewakosea, na tutarekebisha barabara vile inafaa. Inakuwa uchungu sana, ulipeana majani yako kiwango fulani, ukakata miti yako kiwango fulani, ndiyo barabara itengenezwe, lakini serikali haijakurudishia ama haijakucompensate ile pesa wewe ulinyang'anywa. Na mtu amefanya hesabu mzuri sana ya majani chai, ya kwamba hiyo kijani moja imeenda, ni pesa yake imeenda, na anafanya times 6 years. Ningetaka kuomba kwa unyenyekevu, kwa sababu hii issue mimi nimeifuata sana. Saa hizi niko na message hapa ya kutoka kwa National Land Commission Chair akisema hii maneno imeshikwa na KeRRA. Mimi nataka kukutuma engineer, tafadhali kimbia headquarters, ujue hiyo process imekwama wapi. Na Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ, na tũtaendete nthĩnĩ wa ũthyũmũo, eka nombe ona amwe ma maũtũmani ala tũkwatĩte kwĩsĩla nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩona mũndũ ĩ mũtheu aĩtye andũ mesũvĩane na mbua, na ĩndĩ kuma Kũeni twĩ metho. Ũla ũngĩ nĩ Stephen aĩtye, ndeleva yu ooyie mbete na eeka ata akasya Masakũ kwĩ sinema. Ũla ũngĩ nĩ mũndũ ĩ Agnes Mũtui aĩtye, ayasya nĩ pole kwa asu mekũmbĩlilwe nĩ mbanga ngalĩkonĩ sya Enziu, ĩndĩ andũ methĩwe mesĩ kĩw'ũ kĩyũlawa nĩ nzĩa, mayaka methĩwe mesĩ maaka vala vaĩ kĩw'ũ kĩkoka mũthenya ũmwe. Ũla ũngĩ nĩ Stephen Matheka ayasya, ndeleva yu oosie mbete eeka ata nayo. Na ĩndĩ twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ĩkala mĩtambonĩ. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Kana kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wumĩlonĩ wa sua, ũthũĩlonĩ wa sua, ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Kenya, mũkĩlo wa mĩvaka na nthĩ syonthe. Ithyĩ ma Mũtongoi FM nĩtwĩyũmbanĩtye kũũmanyĩthya, tũikwetee maũvoo me na ũw'o, vate kyendi, vate kwongela kana kũola. Komana nakwa Charity Chambo, ngĩkwetee vilingi wa maũvoo. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩndĩ tũineena ĩũlũ wa mwĩkalĩle asyai mwai, ĩvunga ti yĩasa, budget ti ĩsu. Eh? Ĩĩ. Syana syĩya ta mũywa. No economy ĩyo ĩvikie va? Economy nĩyo ĩvikie vuvu. Ve tũmaũndũ tũmwe tũtonya kwĩka na syana sitũ syo kill time. Ma ikotini. Wĩsĩ, wekala simũnĩ saa syonthe nĩ ka snack. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku. Life got better. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee nayo, nthĩ ya Kenya nĩkũthũkũma kwa vakuvĩ na nthĩ ya Czech nĩ kana kũkĩlya ũtandĩthya na ũnyanya katĩ wa nthĩ ii syĩ ilĩ. President William Ruto aineena nĩwaweta kana nthĩ ii syĩ ilĩ syĩthĩwa ineenanĩsya kwaĩlya ũkwati na kwĩyũkĩlya vamwe na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na nyamũ sya kĩthekanĩ katĩ wa ingĩ mbingĩ. Ũũ wĩũka ĩtina wa minista mũnene wa nthĩ ya Czech, Petr Fiala, kũtambũka vaa nthĩ ya Kenya kwa mĩthenya ĩtatũ. Interactions with our cities are not limited. More than 120 companies investment from the free trade area, market as I have. Kenya and the Czech Republic have shared warm and friendly relations since 1993, when Kenya formally recognized the Czech Republic as one of the successors of the states of the former Czech and Slovak Republic and Federation. This visit is therefore timely, and I thank Prime Minister Fiala for his demonstrable goodwill and strong political commitment to enhance the relations between our two nations and between the people of the Czech Republic and the people of Kenya. The Czech Republic is a highly valued partner to Kenya. The scope of our bilateral cooperation ranges from trade and economic cooperation, wildlife conservation, health education, technology, defense and security, climate action, to regional and multilateral cooperation. Undoubtedly, Mr. Prime Minister, there is immense potential. We negotiated the economic partnership agreement that now has been concluded, and we will be signing it off on the 17th of December, that affords Kenya being the first country in our region to get quota-free, duty-free access to the European market, and that this will be a leverage that we can share with our Czech counterparts as they explore opportunities in the Kenyan space. Our relations are excellent. We hope official contacts will be more frequent. I hope to see you in Prague soon, Mr. President. I want to see also more Czech companies invest in your country. I want more goods traded between our countries and more tourists to visit. We talked about our extensive defense and security cooperation. We both wish to improve it even more. Czech Republic highly values the role of Kenya for the stability and security in the region. We talked about the international issues which Africa and Europe are facing. I also congratulated Mr. President for the success of the Africa Climate Summit. I look forward to its result at the COP28 in Dubai. Implementation, and we have Nthĩnĩ wa mesa itũ ya ũtandĩthya nĩ kana namo atandĩthya ma mĩtumba sokonĩ wa Kongowea kauntinĩ ya Mombasa nĩmeweta kana kũvanda kwa thooa wa mauta na ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa yĩ ĩũlũ mũno nĩkũvalũkĩtye vanene ũtandĩthya woo. Maineena na Mũtongoi TV nĩmaweta kana kũvanda kwa ndola nĩkũtumĩte maithooa mĩtumba ĩĩ kwĩ thooa wĩ ĩũlũ mũno. Nĩ livoti tũkũelew'a mbeange nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, Angelina Mose. Atandĩthya aa nĩmakũweta kana yu ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa ĩ ĩũlũ mũno, o vamwe na mathooa ma mauta nĩkũvalũkĩtye viasala wa mũtumba kwa kĩlungu kĩnene. Challenge ila twĩ nasyo vaa katika soko ya Kongowea nĩ ngarama ya maisha. One, mũtumba wavandie na parking yo nĩyathũkie. Secondly, kũlingana na ngarama ĩla ĩngĩ ya maisha nĩ ya mauta. Kĩla kĩndũ kyonthe kya, nĩ mauta ĩla mavandie, mũtumba ũkĩ wavandaa, na wesa kwĩtha maũndũ nĩmethĩwa me complicated. Kwoou kĩla tũkũomba nĩ kwa serikali, majaribu masisye ũvande ũndũ matonya kũtũtheesya ngarama ya maisha, nĩ kana wĩse kwĩtha nĩtwajaribu kwĩ mũndũ ta andũ, tondũ ithyĩ twĩ afanyi biashara ma nthĩ. Mũtumba ũyũ twĩ parking nĩsyabandĩlĩkie, syĩthĩwa syĩ nthũku na mathooa mavanda. Yu wĩthĩa thooa wĩ ĩũlũ lakini grade ĩ nthĩ. Mavinda maingĩ mũndũ nũtonya ũthooa ngũa ta ila twatewa silingi 15,000, oyu syĩtewa 35,000. Netetwe 35,000, ũwĩthĩa parking yathũkie, ti nzeo. Kwoou mavinda maingĩ wĩkena wĩthĩa andũ methũkũma asara ngalĩkonĩ ĩsu. O na wĩ vo nĩmakũweta kana kũthoosya mũtumba wa grade yĩ nthĩ kwa thooa wĩ ĩũlũ mũno nĩkũtumĩte viasala ũũ ũkũnĩka na kũtuma matakwata vaita mũnene. Kenda ndonya ũkũlwa, ndonya kwasya serikali vamwe na athoosya ma mũtumba, sana sana ala maimbotia, nĩmaĩle kũkwatanĩa na masisya ũkethĩa grade ĩla mekũete katika kũla menda ũpakiwa, nĩmasukuma kwĩthĩwa parking at least ĩvandĩtwe, nĩ kana wĩthĩwe nake mũthoosya ũla ũkũkũthoosya ngũa vaa nthĩ atĩtĩ kĩvandanĩ nĩwakwata faida. Kĩndũ kya kelĩ, parking yo nthũku, nao transport nayo yĩ ĩũlũ. Kavindanĩ kau, nĩmenda silikalĩ kwĩkĩa malony'o me mwanya nĩ kana ngalama ya mauta ĩvikĩe kũtheea. Mawete kana matheea ũtandĩthya woo nũtonya kwaĩlanga. Challenge syĩvo mbingĩ mũno. One, nĩ ngarama ya mauta. Ĩsu yo nĩĩkĩte atĩ, tondũ wona ngarama ya mauta ĩka atĩ, mavandie isamũ isu, mavandie mauta, mũtumba nĩmovandya. Na ũkwĩsa kwĩtha parking yao nĩ nthũku naĩ mũno. Na ateja ala tũteaa, maĩ na mbesa in short form. Yeah. Na no twĩthĩa twĩenda ũmanya saidi kwĩsĩla kwa serikali tũmanye mwisho wa thĩna ũũ wa mauta, thooa wa mauta nĩwambatĩte na transport nĩ nyaũ na it take how long? Tũneena na ũtanu vu tene ĩla tweewie kana mũsumbĩ nĩwasainie agreement na nthĩ sya Uarabuni ila nĩ isupplyaa mauta, ĩla yetawa G to G, kana government to government, kana nĩ kana wĩthĩe kana serikali nĩyo ĩkathooa mauta kuma kwa serikali ya Uarabuni, na yũkotea ene petrol station, nao metea ene ngalĩ. Na twĩthĩtwe na matumaini mũno kana agreement ĩsu yambĩĩa ũthũkũma mauta makatheea. Ĩndĩ kũkũvika ũmũnthĩ tũinona matunda. So no twaĩle kwĩthĩwa twĩenda ũmanya kwĩsĩla kwa serikali, agreement ĩsu ĩkambĩĩa kũthũkũma ĩndĩĩ, nĩ kana wĩthĩe at least naitũ biashara sitũ nĩtwĩthĩwa nĩtwakwata nafuu. Ngĩlivotia Vilingi Ndũnyũ kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ, kambuni wa Safaricom nĩwambĩĩsya mathaũ ma mũvĩla wa maaũ ma Chapa Dimba na Safaricom ma Regionals kũya ĩlembetanĩ ya Rift Valley kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ mathaũ ala matwaĩĩw'e ma kũkwata mbau inengo na kũvĩndũa mathayũ ma ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Mathaũ ma finals ma Regionals makatwaĩw'a wikendi ya kyumwanĩ kĩĩ kĩwanzanĩ kya mawonany'o kya Nakuru. Today, we've officially flagged our Rift Region Chapa Dimba finals at Kaptembwa Stadium. Our finals are going to be held at Nakuru ASK Showground on Saturday and Sunday, 11th and 12th, 2023. We expect a number of eight teams to participate, and out of these teams, we expect to have our grand winner walk with a grand prize of 250,000, the team. The second runners team are going to go home with 150,000, and we are going to have individual prizes for individual players coming up from different segments of best player, best striker, where they are going to go home with 30,000 Kenya shillings per person. Nakuru has seen the highest number of registration for this season, with 115 teams registering to participate in this competition. One of the items that we've picked, the introduction of county rewards, where we are rewarding the top teams at the county level, has also spurred teams to continue wishing to participate, because there was reward from the grassroots stages up to now, where we are now at the grand finale, with eight teams participating on Saturday and Sunday at Nakuru ASK Showground. Na ĩndĩ mũthya nthĩnĩ wa mathaũ ma Ũngelesa kana English